Hello friends song, Shillong tei Formula Kokborok to the target. O channel bisingtwi jotono lamsogo. Tini ni salo wngkha 27 June 2025, tini ni salo tongnai friends song. Tini salo tongnai. Best ending line tuman bagwi repeat video ma khaikha friends song. Emne ang live o ang saina rikha friends song ani channel bisingtwi. Mane 5 digit khela wngnai friends song. 5 digit, 0 ya khe 5. Mo digit bai game play wngnai hinwi ang saka. Mo no tini salo most important friends song do. Hwnkhe ending line jara chajak tongnai rokni bagwi ending tubui phaikha friends song. Hit ending friends song, ending line. Only tinta no. 5, 1, 3 ending. Mo only ending. Mo ending no jara play khaimanai hwnkhe khaidi. Chajagwi tongkhai ending milijak tongo hwnkhe. Norokni jeta best ending line jeta mo oroni bisingo target wngwi tongkha khai. Ending o play khaimano friend rok tini ni salo 5, 1, 3. O ending ni bisingno result play wngnai hinwi ang kha khaio friend song. Mo ending target friend song tubui phaikha. Hwnkhe jotono no hambai.